Gitu, cuci tangan bisa nggak? Gitu. Dadah teman-teman, dadah.